Kwa indi ria utongeria bwa thirikari ya kaunti ya Meru bukwirigirwa kuguna mwananchi wa kawaida gukurukira ndui na stima, akari ba kuma rutere rwa Maturu gicigo mbunge kia Buuri ibaumirite na kumeneria utongeria bwa thirikari ya kaunti ya Meru ikubariganirwa na mantu megie ndui na stima. Uni kiria nkwariria ndiariria mantu a ruuji, uni kuma riria ndejire naaja, ndejire 2019 mwanka narua turi ntura ntaite ruuji a mugongo, na kuria twita tukiromba mitungi nau nau na tutikwona wo tukundia. Nandi kiria tukuromba munene wetu ni aturetere ruuji akui tutige utaa, nontu inya ukeja naaja babaingi nukwona tutikirite maski nontu tutina ruuji, tukumenya mantu a maski, sanitizer tutinacio. Kuu naria turi ithinene aki, uti utethio bu twinabu inya anini. Omba munene wetu, itu Murungi atwinjire ruuji, tutaga mitungi, tukiotukirwa gwakinya thaa 11, tutiona gwita utaa ruuji, batutinga twakarara inyau, batu marara uu ijara maingi nontu bwa kwaga ruuji. Munene wetu itu twigirwe kiao. Ri tukuuga mantu ja njira ni ithuki, kana gutina stima, jau ti mantu ja siasa. Thirikari nimenye ti mantu ja siasa, kana bau ti mantu ja siasa. No inya tugeta njira iu thaa iji, twona ngari itigairi kuraja naria, na inya mantu ja nduuji. Nukwona bakuthambia into aja, abageta utaa ruuji, tutikumenya thaa bikathambwa kana na bikorwa biacoka bitithambitue. Kwou tafadhali, ti siasa, atukwenda maendeleo. Ni maendeleo tukwenda, na ti atukureta ndwaa, utu ndi atukureta katikati ya viongozi. Atukwariria mathina jetu, jaria jatwinyiritie, na jau ijo jario ti mantu ja siasa. Kwou tafadhali, anene betu, mantu jau jajukieni positive. Bwajukieni ja ndwaa bukuringa, kana kuba bukuringa siasa. Uti siasa, inya ubunga bukeja kwija naja, bwaja kwona uu, kikingi kia stima gicokerete akui Nchoro iboro, kingi gicokerete akui Tutwa, njira ciujurire miguru, bwenda bwije bwone. Aja i Maturu turi, Maturu e bwa ruguru akui Kibarine. Uni mbetwa Susan Karuru, indi gintu kia kindigaragia Maturu, batu tuti ruuji. Uni ankombokete igutaa ruuji na mugongo, na inya narua noru tutaga kiathone ki twinakio. Tutiumba kwona ruuji nontu tugakara gwita utaa ruuji twina ma, bagaiti ona o farm. Tutina ruuji Maturu kinya anini. Na inya stima tutinacio. Tumurikaa na tunyinga tu, inya na betu baithoma. Nandi uni nkuromba thirikari ya county ekire itu Murungi itucwire no mbwau ndene ntura yetu. Nontu tutina antu a gutaa ruuji buru na batu twi kirimene buru. Tutikwona ruuji antu a turi. Uni uria mbumba kuuga, thina ndona nani kwithirwa na uti inya stima na uju, ruuji rungwa i thina. Ndirenda kwira baba barungamite mantu a ruuji kana mantu ja stima na uju, batwikira ndaigua ngwiritue nontu ndauma Nchoro ibo, na twethwe thina kiathone kiria tugaika mwaro kia ngui thina, tutiona stima uku, tutiona ruuji, uria tutirumba kurutha tugitetheka ruuji, tutirona rututethia. Atukuromba ruuji bataa mugongo bagea gwikira gitangi na kenda twithia ru nyanja raki, na mantu ja kurigiriria jau gukaia rwanda na ningi twaumire antune au. Mbuga tubati utethera uu na tugatetheka inya twi. Uni mbetagwa Maritha Mongera. Ka nkuuga ni nture Maturu tue tucigiritue i stima, cii Nchoro iboro, cii ndebo Tutwa, gatue gatigati au ti gintu turi kinya mbi tumurikaa na inyinga, twaga bia kugura maguta ata. Itukuuga itu, baria bekaira stima MP wetu, aturikane area ya Maturu, tue tukuthina ibionthe, utikio twi nakio tue kinya mbi kana mbi. Tue tuthinite buru ikwaga stima, aana betu bationaa bia kuthoma, tutionaa bia ubacanja inya, no inya thimu. Tue twitaga kuraja Nchoro iboro kana Tutwa gucanji. Itutethue itu tue, nontu inya tue no turingaa kura bangi bakiringa. Thirikari yetu naturikane, indi batue twagite gintu biu bionthe na tutamwona ejite inya guturia ni ata tukuuga. Tutegere mantu a stima, watega stima ciejire irakinya nturene Gaiti aumite ba farm, iracokera au, ndere ingi ciacokere cukuru ingi itwa Pale, waja saindi ingi ya ciacokere Nchoro iboro, bati tutiona stima guntu guku, ana betu wategere inya kigerio ki kirari ku, batikurukite mono nontu bwa kwithirwa bati utina stima, nontu bwa kwia kwithirwa batu ana betu, beja tugita utaa ruuji, ibagwita kucwa, itugucwa nku, kenda bona mwanki jwa gwakania tunyinga. Ugwe njo utwikire stima. Kingi kiria tukwenda kwariria i barabara cietu. Wategera barabara cietu, munene wetu, njo utwikire mwaramu, nontu bwa kwia kwithirwa batu ngari ja twakinya kwa muntu mukuru witwa Ntoburi, batu ngari iremaira au. Ekuru baria batikumba gwita kuraja beja bea bacokera barabarene riria kuurite. Nandi munene wetu inya watwithiria kabarabara, Kana watwikira tustima tuu, inya mwaka twitite 2022 no tukuririkane. Ntoa Mwiti kuuma Maturo. Ankuigwaga nontu bwa baite, nontu bwa guturiungira, nontu bwa kuringwa mashinani. Actually, riria mbere kwona radio kana TV ituriungirite naaja, na yomba kuthikira mathina jetu. Kwou, itubacokeria nkatho inyingi mono, turi antu ba Maturo. Ingwitikia mantu jaria jarikia kwirwa, mathina jetu, Baite TV ikomba kujonania na au angi kiri anene betu baria twathurire, nikenda jakomba ushughulikirwa. Kwou inkwigua ibwega gwi karibu kairi na kairi Maturo, na tafadhali bweta na au mantu jau jetu, nontu ibwi mauri jetu, ibwi migambo yetu na au iguru. Nthiei nikenda bukomba kwira anene betu mantu jau jonthe, nikenda bakomba utushughulikira, nikenda tukomba kugwatagwata antu bangi, na nikenda thina cietu cigathira.